Maid ar a bhfuilmuid. Pluto. Céir leis ag ngeann tú ceapara. Líbhais. Cábhfuil an leaba i do cheach. Seamar Falca. Céir do chuireann tú ar do lábha sa gíomhra. Hatha. Scríbann tú le céird. Leor. Céir é príomh cathair na hÉireann. Paris. Ihan tú anra le céird. Sov. Céin tanamatá ort. Níomh. Céir do ólan bó. Banya. Céir leis a scúbann tú do íocla. Broga. Céin tolas a aitar ón glug. Yetracha. Céin tám den lá a nihan tú bricfásta. Antronona. Céin dátá ar banana. Arashta. Céin a dhéanaan muc. Moo. Céir é dó móide dó. Cuig. Céin fág a rocha ag an bhíoclór. Oh! Seasca second! Hú, well, tá méid fanacht ar the Scoil ó Cúir4 ach chuna sa bhíonn tú, bhfuil tú nervís an bhfuil tú chorális nu éonras. Gettabug, bhí cracking, tá lei sin agus tá chuna na chléú sin na chríal leis a rang, bas bhí crackar dóin agus check go mai. Agus céin scór a fuair tú meas tú? Ein túr agus. Clúd a leid gom seart na art mitir ní ma cinnte. Seach mo go Cúir4 an féileh an scóir dhéobhnú dom an sin lever dó. Múinteoir Seán, Scoil Náisiúnta Rutland bailile cléas. Féile marrála go a Múinteoir brona ag bór chlór na ginraí faoi láthair. Cuig faointe dhéag eici agus Múinteoir Seán, cuig faointe dhéag fáilte agad cuma! Go creta! Múinteoir Seán, maithú, tá méid buga trasnan seo inis le bheith féráilta cai méid dul in ord abítar mar sin tá méid chun iad sin sucráid mé seo ar ball. Iad sin ar fád a brúisteach agus níl méid tá méid chun an dul bhugar freisin mar nó buga mé sin ar ball mar tá sibh ar cóscóir Múinteoir Seán, Scoil Náisiúnta Rutland bailile clia cuaig faointe dhéag ún tú sásta. Tá einta sa dóin níor hílma goine a méid sin freigraí. Bhí tú tapaí agus dragad tú ceistení ceiste. Múinteoir Seán tásúlagam nach mé aon oberháile ag rang a cethir is Scoil Náisiúnta Rutland amórach. Mu sin ceir chlór. Tásúlagam. Múinteoir Seán gur míle mágad cógúirte slán! Gur míle maithíge? Slán!